Santai, coy. Kesiap, kesiap. Kandang kulendang kebut gedang matangkih-tangkih. Titiang mai tunang neked di bantiran angkih-angkih. Ngigel di pura dalem, ngabayas di sekolah. Nglewat gang misi belik. Bin, bin, mah, cah, mah. Nunas sapunakan antuk penabuh ini. Hebat. Né mara adané pertunjukan luar biasa, undang tiang ngigel di Bantir, ternyata ngigel di Malaysia. Nggih, Kuala Lumpur. Ternyata dini liu ada benyek. Bungut das mapantikan di gang dini. Lampu sing ada. Mara jina lampu tunian masih tepuk, ben kaplik ke tepuk. Ah, tengil masih. Tapi semangat luar biasa untuk semeton Bantiran yang hebat. Weh. Dija ben ngalih kéné gumi demoni ujané balas itu. Rejang tetap menari wau. Nem si kita tuh. Jegég-jegég, dueg-dueg ngigel. Mangkin melinggih, bih ratu benyek kéné nyak nak melinggih masih. Melang Pak nggih, ampun bas dibelus-belus Pak nggih. Benyah kat jumah, salak pondok, oh, kembang. Ni mara pertunjukan luar biasa, dija ben ngalih penabuh ya tis, dini ujanan. Nah, benar-benar mengharga ngalih tongos itu nah. Nah, bungut benyah, bungut benyah, kita bempok. Mani liwat ke Gianyar pun nah, cetik cang jauhnya. Nggih, suksema. Rang sami panglingsir tiang ampura mih, konyang abet tikeh padun besik. Mula ampura nggih, bénjang ibu-ibu ané ten madué tikeh, melang kénten nggih, Kebun Raya pang ten kénten. Penontonnya berkelas, kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lan. Ekonomi betén, ya. Eksekutif majujuk. Kelas VIP di wantilan. Kelas lat, kelas lat tembok. Hebat. Dija ben ngalih calonarang panggungé pang akuplik gitu. Nu lingah bungut dia. Nih. Kayak tiang nasi. Nih. Dan linggah, Pak. Nu linggah bungut ya ke panggung ya. Méh, luung ngéh tan api. Mula warnan karpet mula mulai-mulai lagi. Ini biru, ini merah. Betian misi tataan. Pemain sepak bola luar negeri. Interpal. Aduh, tapi bangga di tiang. Dija, walaupun kéto orang tiang, tapi masyarakat di Bandiran ramah-ramah, penyanggra luar biasa, suksma di tiang. Semeton Bandiran sampun ngulem wénten di tiang. Luar biasa, pemuda semangat, uling ibi tiang bekirim niki. Bakal tiang énggal, tiang kirim, tiang bo nak latihan niki. Beli, tolong mani igelang niki bogéna gamelan. Mau dingeh tiang bungut menyah, galing tengah, bukannya da pedih, da pedih, da pedih. Kamu orang baik, kamu orang baik. Kalau dia ke Gianyar, cetik saja. Tiang éra ni bén mesin nak dini ngudiang majakét. Ungkep. Ih, serius, Pak, ungkep ja tiang dini. Mus, mus, akhirnya, Bu. Ini ngudiang nih cara mau bed cover nih, Bu. Karuan tebel nih. Dingin, Bu. Tiang jak sing yakti nih. Apa ulian nyahulung maro nih. Penyerot bedik benan, tapi sing gégén. Makal tiang nepuk riki jegég-jegég yakti nih. Tawang tiang riki jegég-jegég di Bandir dini gitu yang lekuran yang bidan. Ini jegég gitu. Dah punya pacar? Wi belum. Belum satu, belum dua. Ya, punya, punya. Nah, itu mau yang itu mesti orang roro belah dia. Saya seket di jegég-jegég, Bu. Anggalan yang nepukna jegég ini bukan karena kéngkén, bukan karena playboy, bangga di tiang. Benan ya ada gumi, neluh jegég-jegég, terawat, berarti masyarakat itu adalah masyarakat yang makmur-makmur dan sukses-sukses. Nyén sing nawang gumi Bantiran. Asal bo ngomong gumi Bantiran, gumi hebat. Gong terkenal, ané madan pidan dini Bantiran. Gong iki madué, nebin madué. Kalau orang bebaturan, bebantiran, né beketék né dini. Kalau hebat yang salut yang kéngkén penglingsir dini pidan ngaé seni, sing ja jani gé lahir seni, uling pidan bedini hebat tuh. Gumi Tabanan kalau ngalih yéh né ke Buléléng. Dua akulturasi bahasané ke Buléléng, guminé Tabanan. Dini sing ada liak Ibu Gung. Bé, gitu. Men, iraga. Mara ditu nyanggra gitu. Apa saking rapi? Kéto tunian nyanggra. Yang saking Gianyar rauh riki. Oh, nggih, nggih, durus melinggih riki kopi géno. Gulané terpisah. Yang mersiup yang pang bekrit lah kopi dia mara orina. Pak, nika gulané gitu. Oh, bener pahit kopi. Sing nawang yang tradisi dini kopi janu belén. Tapi itulah kebanggaan tradisi ini kok harus tetap dijaga. Makanya cara tiang orang riki ibu-ibu, sampun takut, Bu, mara tarang dia kéné, ampun takut yang demen pun jegég-jegég dini, Bu. Ja harus jegég, nak lo harus jegég. Karena napi, di mana kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Makanya tiang nunas ring semeton tiang né lanang-lanang riki, ring bapak-bapak ané penglingsir ané sampun madué rabi, nunas ping banget jangan pernah mendiskreditkan seorang wanita. Jangan. Karena yang tanpa sakti ini ten ngidang. Betara Siwa disebut hebat karena nyén? Déwi Uma. Betara Brahma disebut hebat karena nyén? Déwi Saraswati. Ada di Betara Wisnu disebut hebat karena nyén? Déwi Sri. Maka nak luh nika hebat. Maka jujur jangan pernah mendiskreditkan seorang wanita karena wanita nika kalih ke tugasnya, Bu. Sekali nika nak lanang madué tugasnya, éling niki. Benan ja ada ibu-ibu orin magaé lebihan kén dua, ja alih di tiang, tiang lawan majago ring kurenan, Bu. Yakti, nak luh nika kalih ke tugasnya, sekali nika nak lanang madué, nyampat nika tugasnya lanang. Ngepel tugasnya lanang, nyakan tugasnya lanang, mabanten tugasnya lanang, mangama siap, mangama kedes, mangama céléng, mangama sampi, nak lanang madué tugas, ngempu nak lanang. Nak istri nika kalih ke tugasné. Asiki, berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja bu orin ké kurené? Duutan. Yén oriné nyampat, nyampat. Yén oriné manting, manting. Yén oriné nyakan, nyakan. Apa buin klésé celana meneng. Dah, dah, dah. Ih, nying lebang kucit déné. Nying cing orin pesu. Ujan orin pesu. Sing engkén nak semangat ini. Anggén, anggén pajang, anggén pajang, Bu, apa, Bu? Nggih. Ah, nunas, nunas iki. Sareng sami rereh genah sané becik nggih. Patut. Méh Déwa Ratu. Cinying orin pesu néné. Épék matiang beli. Sound system. Nah, tengil, Bob. Nah. Né, baci sing belus sing. Jang sandal ci sing lut. Nah. Mriki né, mriki né, Dék. Mriki, niki, niki. Tiang kadung di karpet merah niki sing engkén. Nggih. Ah, ondén, ondén. Awak kok. Mau ondén. Waduh, DP kan. Nak mula kéto sing kéngkén. Tapi kéto bersemangat. Betul. Nah, kalau cara jadi ci lemah lengah ci né. Kéngkén. Kemudian ci pesu ngebles. Kéngkén. Kemudian ci pesu ngebles. Nak pesu ngebles ada ci. Ada nak pesu mekeladan. Pesu ngebles. Maksud ci? Pesu ngebles. Yén suba pesu, mara mekeladan. Hah? Hah, kan? Maksud ci ngomong kan? Yén pesu. Dija ada pragina pesu ngebles, kéto omong jam ada. Nah, yén benar? Yén pesu ngebles, ada nak mekeladan sing. Yén suba pesu, mara mekeladan. Apa, eh? Nah, ada satu orang biyen tuh. Benar apa? Nek, oh, nek mecelap kan ada orang. Ci bungut, ci saru-saru. Aja, aja. Lajén baci ilmu, dija ci kigalé? Nek, mana di Banteran? Banteran. Banteran. Banteran terdiri dari berapa banjar? Sembilan banjar. Apa gén? Banjar Kaja. Banteran Tengah. Asah. Lilat. Mana? Né wilayah apa dah né? Né wilayah Kabupaten Banteran. Ambang. Amang. Ada Amang. Ada Amang. Ada Banteran Kaja. Banteran Tengah. Asah. Din. Banteran Kelod. Din. Banteran Ada lima dong. Banteran Kau. Sing ada. Sing gén-gén ci banjar dini, Bin. Siau. Banjar Blit. Apa? Blit. Banjar apa? Orinnya Banjar. Ah, Banjar Pujongan. Sing. Mertasari. Mertasari. Dija? Lovina. Tahu kan cang apal? Banteran. Banteran Kaja, Banteran Tengah. Asah. Amang. Amang. Pelilit. Tahu kan? Uang ben pat. Apa ben pat, Bli? Munduk satia. Eh, liak. Uluk-uluk caci. Nah, nah. Apa ben, Bli? Munduk satia. Selak, selak. Ah, selak, selak. Ada gumi mecaket ini. Ah. Selak, selak. Aja liu berarti ya. Mama selak, selak dah. Selak, selak. Ben apa, Ben? Hah? Palisan. Palisan. Palisan, Ben. Sasan, Ben. Pupuan. Hah? Teja Bukit. Teja Bukit. Git, git. Teja Bukit, ah, ajak Teja Kula. Oh. Ajak Teja Maro. Ya, ada tabuh enam Teja Maro dah, nah. Dija? Beli Buleleng. Mungkin suba berkembang masih mai ke Banteran karena perjalanan dari Badung ke Biar, dari Buleleng langsung ke Banteran menuju Tabanan, begitu juga ke Badung. Pantauan kita. Bulan ini? Oh. Berarti hebat gumi. Hebat gumi Banteran. Oh, ci, tinggal ci, mara pesu ujan konyang mau operasi tuh. Ada operasi? Tuh, pakaian operasi mau plastik. Mau bungkus, nak onyang kéné, nak semangat. Saja, saja. Nak mula kesep kan iki, Bu. Nah, kéné carané mi, raga mujan. Ané mabalih bang dini, raga mujan. Nggih. Nah, karena tiang bin mani ada ngigel, bin celep. Nggih. Ngalih gaé, celep lengah. Nak pos wécan. Nih, tadi sih, kenapa hari ini ada hujan? Nah, kenapa? Kenapa ada hujan? Nah, kenapa? Ya, karena ada mendung. Berarti setiap ada mendung ada hujan? Bisa aja, bisa juga, bisa tidak. Berarti ci orang ci mendung, mana boleh ci berarti? Ya, kenapa mendung itu bisa menurunkan hujan? Kenapa? Karena terjadi benturan pada gunung, terjadilah hujan. Dija benturan? Di gunung. Nyén tepuk ci? Hah? Nyén tepuk ci benturan? Nah, Duh, cang sing manakon né. Si bungut, kenapa ada hujan? Kenapa ada hujan? Karena ada yéh ulung. Tidak. Engkén? Kalau yéh ulung itu meserot dia. Kenapa hujané sing taén didiané ulung? Kenapa? Yén besik to duduhan adané. Duduhan. Oh. Artinya penting ja ortan ciné dingeh cang. Iya, kenapa? Duduh itu apa penyebabnya? Apa? Iya, benda cair. Benda cair, engkén? Contoh benda cair apa? Apa? Air. Kenapa air bisa di atas? Kenapa? Karena air bisa terbang. Dija ada air bisa terbang, bojog. Aduh, wéh, bojog tidak. Air bisa. Bojog tidak bisa terbang. Sing ada air ngidang terbang, dah awak maci ngomong. Proses pemanasan air bisa menguap. Embun adané. Iya, kalau sing yéh. Apa? Embun. Nyén to? Ora dadong ci ajan umah ci. Embun, embun. Ya, embun to di punyan jako. Don jako ané nguda madan embun. Tamu adané, bojog. Ih, bojog biasa diambu. Embun. Embun. Embun menék. Disebut dadi awan. Awan. Awan berbenturan mara dadi hujan. Hujan. Itu to, apa tawang ci? Apa? Dini ci lagi ngortang tentang hujan. Man? Eh, dini nak wikan-wikan né. Saja. Biar orang ci gumi ané madan macelep dini joh ngalih gumi né. Tapi dini orang-orang maju. Kenapa? Yi, tinggal, eh. Engkén? Dunia ditu. Orang-orang maju. Ya jelas. Karena pagi-pagi juga. Jadi pagi-pagi. Kau cak bungut ci. Sajan to. Makanya gitu. Harus hebat. Hebat. Generasi muda hebat. Betul. Sekaa Gong hebat. Sekaa Gong. Sekaa Gong. Tapi peséng Sekaa Gong, eh. Hah? Ada suara. Suara, suara. Nah, koi ditu. Kobin hujan. Eh, tekekel, lanjut, terus lanjut. Lanjut. Lanjut, lanjut, niki tiang bahaya. Engkén to? Iya. Sing nak mula kéto. Jangan raga apa menyesal kalau ada hujan. Hujan itu kan adalah salah satu pican Ida Betara. Yén ci ka pura apa tunas ci? Ih, jelas seger. Oh, berarti ci nunas seger. Ci taén ngatur seger ka pura. Kéngkén maksud ci ngomong? Man di pura nunas seger. Ida Betara nabrakan sidi, apa tunas sing ngidang? Oh, gitu. Seger, seger tunas. Tunas seger. Au. Oh, yén cara cang sing. Engkén? Yén raga ka pura. Apa tunas ci? Lungsur pangampura ring Ida. Ada unsur pangampura. Karena dalam kehidupan banyak kesalahan yang kita lakukan. Ané tunas apa? Apa kedua ring Ida Betara? Kita bertunas. Oh, berarti ya, ngene mic mati. Kan? Berarti yén sing lah bok, bok tunas. Ya, Ida Betara madué rambut apa sing? Madué. Nah, tunas tadi. Mun berarti yén ada jak siu banyakné sing lah bok, berarti onyang tunas. Si, ya tergantung icén apa sing. Kan ragaan berkoordinasi ya Ida Betara ada. Berarti ci taén ngomong jak Betara? Hah? Dah jom aja lemo. Ih. Eh, sing ada nepung Betara, nah sing ngidang dah jom aja lemo. Lepel. Dija ada nang ngidang nepung Betara? Hei, Engkén? Sing taén ci nepung Betara. Sing, sing taén. Wis suwet ci magama Hindu. Dia cau ci suwet magama Hindu. Man keninan buan ngayah di désa ci, kéngkén bos bendésa waé. Bendésa nang orang gedé Ida Dané sareng sami nunas melinggih. Santukan Ida Betara tedun. Oh, Betara apa sing? Oh. Berarti kan buang Betara. Oh. Enggak, sing tepuk ci. Tawang, kenapa ci sing tepuk Betara? Karena gento ci sing ka pura. Oh. Saklek je lemo. Ipen cang saklek saja apa sing? Aho. Kenapa disebut Betara? Kenapa disebut Betara? Betara, Bata. Bat artinya perlindungan. Iraga kicen dilindungi oleh Betara disebut dengan Bat itu perlindungan. Ida Betara karena bisa memberikan, melindungi kita. Itu sih. Oh, Betara dagang lindung ini. Kira orang cang. Ya, karena lindung itu juga bikin Ida Betara. Mungkin maksud sini. Man? Berarti ci nunas ijo tuh hanya untuk nunas lindung kan? Sing, tergantung kebutuhannya. Hah? Misi kebutuhan? Harus lengkap dong. Ya misi lindung. Oh. Eh, ibu nih apa gedé-gedé ini nang? Ibu biasa nunas lindung. Bu, ke pura apa nunas bu lindung apa kebutuhan? Nah. Ingat, Ci. Apa? Cang orang kebutuhan. Ragané sing jineka. Apa tuh? Berarti anu tuh. Inggih. Debu madéngdéng. Apa tuh? Tuh. Angkala ci melang aja jelema. Aja. Kéné semangat né. Man. Jani raga kéné ngigel malu. Oh, ngigel. Ci bagéné gamelan. Apa? Segegong. Suara-suara. Suara-suara. Ah, ci bisa ngomong. Suara-suara. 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 Hah? Suara semara. Oh. Suara adalah bunyi, semara adalah cinta. Ini adalah suara cinta, inilah suara semara. Hai. Oke, yang nunas ring Segegong Kayu Bungkalan. Ini sabar tuh bungut cepat bangun. Semangat. Biar hujan, semangat. Rinyep di sesuun meren, Pak. Oh, nduk kan, Ci. Kita pemuda dini semangat nih. Ngoyong di Denpasar, ngoyong di Badung, milah nih ngoyong yén pun di saat ada karya, mulih nguruk. Kenapa harus pulang? Kenapa? Karena umahné dini. Aduh. Nang, iya. Nang Déwa Ratu, pukul bulus, di peken, opeje. Nah, ini jani kemon nih pang cingangé kang kena. Mriko, mriko. Niki, niki dados. Pang cingangé kang kena. Hei! Hei! Oh, benang, benang. Kayaknya rando sini. Oh. Itu bungut coba leh. Yo, yo, yo. Iya. Payung jero untuk turunang nih depan niki. Payung nih jero penonton. Ya, niki pun kayak tenasnya. Wih, wih, langsung cahaya merah pang manggo gitu. Dadapan. Adi ngir, itu ngoyong ngir. Rago dini. Eng. Ah, onen. Nah, terus ini ngomong Buleleng, gua demus. Terus benang kajo pasih, ngajaan terus Sulawesi. Cikal mo, cikal mo. Jo aja ci nyemakan Sulawesi. Udah kenapa Sulawesi ya? Weh, cuma anak gini gue. Udah ngajaan jero cang di Gajah Mada, ngelot deh Sulawesi, bah. Ye, dangin tuh Sumatera. Benar dong, dok Klungkung. Itu jalan deh, Yan. Man. Saya jalan, udah jalan, jalan ya aspal. Ih. Ya, gauk coba bungut ci, bo. Gauk kadang ci bias bungut cai. Ci lemo sing dadi jang ngomong, Ci. Paling dunia. Munyi jelema sing ngerti, ci aja jang munyi jelema. Hah? Munyi apa ci ngerti? Munyi buron bisa, ci. Nek. Nek. Toret, toret. Nek. Terot, terot. Nek. Toret, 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 terot, teret. Terot, terot. Toret, toret. Terot, terot, torot, teret. Bungut otaknya kartun ngisi tuh. Ini lah gede itu. Kayak kesiap-kesiap gitu. Ada yang jaran pesuci. Gitu, nah, ini. Ini kena setrum dah. Ini cara munyin kucit dingah gitu. Ya, ci ngawag-ngawag ini nak kreatif-kreatif, nah. Apa tawang ci? Eh, perandan. Nak bong ngoreng beguling. Nyén kadé bang apa ya? Can aja ci. Hah? Ini ngorta tuh. Wah, panitia ditu pang bareng mesti. Kéné tuh. Nah, ini. Nah, cicik. Wéh, jang sandal dia. Jang, lek ati. Jang, yan ngabén baru misi jang. Ke kajang adané. Yé, kajang, yan batako baru kajang. Adi lemo sing adi orin. Eh, da sah banci adi lemo. Sah, nak pura, pura napi niki? Pura Dalem. Di sah, ya sah Balé Agung. Da pusah deh, Yan. Sah, sok, sok. Yé, yan gedé nang bodang. Mana cenian? Takir. Ada. Sing ngerti ci sombong, sombong. Badah sombong di tengah nyu tuh madan sombong. Sombong. Jadi kasar punya. Ci kasar kena ci apa? Si pines ki amah ci. Eh, dajan rumah ci ada kéné ada bén puané mati langsung. Aduh. Mati. Delo rumah cak ini masih ada. Oh, bén puané. Aw. Mati. Ing. Engkén. Nganten, bén. Yé, luwungnya anun ci. Nah. Luwungnya anun ci. Jang sandal lek ati. Jang, jang. Apa artin sandal? Apa artin sandal? San. San. Dal. Dal. Apa tuh? San. San. Dal. Coba apa? Itulah dua suku kata. Apa tuh? Apa? San. San. Dal. Dal. Ben, bener apa? Dal. Ini Mama Dedeh ini ngusul gitu masih. Ada artinya di sana lo tuh. Ada. Apa? San, dal, san. San. Matahari. Matahari. Dal. Medal. Man. Berarti yang sandal. Matahari medal. Ya kau coba menguji. Halo, Cici. Ini hebat dingalé kéné ini persiapan dekorasi. Aduh. Ngaé dekorasi ini kadén ci aluh, tapi dini penuh dengan kreativitas, rasa ngayah itu ditunjukkan oleh Ni Medan Sekaa Truna dan juga penglingsir pendukung. Sekaa Truna kolaborasi dengan penglingsir. Penglingsir memberikan dukungan. Tut Wuri Handayani. Dija ci ngalih bendésa ngigel bondrés dini gén. Dadi mangku, Hah? Dadi bondrés. Hah? Dadi bendésa. Hah? Pang milu banyol. Dadi, mau jengot. Dadi suami. Suami apa? Ragané kan suami masih jero bendésa. Maksudnya? Karena punya istri, gitu. Bener masalahnya apa? Sing masalah, cicak orang benar lagi. Gila ragané lah istri kan suami dan dia. Cik engkén, cik. Eh, nak orang, nak bendésa, bondrés. Ragané apa bisa, bendésa bisa, mangku bisa. Benar. Cang sing bani itu sebenarnya, Cang. Bendésa bisa, mangku bisa, bondrés bisa. Suami masih bisa. Nah. Monto ki cicak-cicak dua. Makanya gitu. Ya mula ci sekedua, kedua ci ada yang ini. Cang merekon ke ci. Apa perbedaan bola basket dan pengantin baru? Boleh. Ih, koné. Koné cang jawab. Pengantin bisa beli bola. Bola tak bisa nganten. Salah. Ci. Basket adalah permainan. Pengantin baru suka main. Salah. Boleh. Perbedaan bola basket ajak ané madan pengantin baru. Yén bola basket, tébel malu, marah soang. Yén pengantin baru, soang malu, malu, tébel. Ini matah, Ci. Ini matah. Ya, Ci bisa. Nah, gitu-gitu orang. Eh, iya, Ci bisa apa sih? Bisa. Ini yang kan? Apa beda nyuh ngajak pengantin baru? Oh, Ci, pengantin baru sih. Apa perbedaan nyuh ajak pengantin baru? Oke. Nyuh adalah buah, pengantin baru adalah jelema. Ah, terlalu panjang tapi miskin makna, Bro. Ya, ah, pelih, Ci, koné nyawa, Bro. Boleh dikebing cunguh, Ci, kan betawang cang pelih. Nyuh adalah buah. Pengantin adalah manusia. Ah, itu betul tapi keliru. Oh, jadi apa bedanya? Hah? Apa bedanya? Kalau nyuh, Hah? Ngeseng malu, mara ngenah sambukné. Ming pengantin baru? Ngenah sambukné, mara ngeseng. Oh my love, oh my love. Eh, Ci bisa? Bisa. Apa? Pengantin baru. Hah? Apa perbedaan? Temuyuh ajak pengantin baru. Jelas, temuyuh minanda pengantin adalah manusia. Salah. Pelih, ci marah-marah ngomong, ci pelih. Bang man cang maling ci. Temuyuhan. Semprot malu. Mara ningkang. Yang pengantin baru? Ningkang malu, mara semprot. Prit, prit, prit. Ini madah, Ci. Nah, apa ci bisa, Bian? Nah. Cang menawan ya, Ci. Takon. Yén ada pickup misi céléng lelima, makecos besik, kuda nu? Empat. Pelih. Four. Pelih. Six. Empat setengah. Pelih. Four. Pelih. Sate kambing. Pelih, ya, gauk, Cak, bungut. Kipas entok. Pelih. Bubuh. Pelih. Jaja roti. Coba saja lah, ya. Laklak. Giling-giling. Ci. Timus. Ci, ci baru man kopi ki jaja lapis. Jaja potong. Pelih. Pelih. Kopi serbuk. Sing. Torabika. Pelih. Jauh cebut, Ci, Bo. Apa berbeda? Apa kuda? Yén ada céléng lelima duur pickup kecos besik kuda nu? Lima. Ada lima. Ada lima. Udah kecos besik jelema apa, Ci? Iya, nak makecos di tempat. Coba mata, Ci, pun cang bisa makecos di tempat. Nah, coba, Ci, pesuang nu, Ci. Nah. Apa? Apa nak putih pelaipné pecat janang? Hah? Nudah. Oh, terserah, mau ci tua, mau ci cenik. Ih, ci lah cepat deh. Nah, terserah. Apa nak putih, pelaipné cepat? Pecat janang. Undur-undur. Salah. Maju-maju salah. Ya undur-undur lah dah. Kunang-kunang. Salah. Kereta. Salah. Kupu-kupu. Salah. Kenapa? Kucing-kucing. Salah. Katak. Ja. Dongkang. Melegan. Kecebong, pelih. Sebata. Salah, semangah, pelih. Sidam. Keledu, pelih. Sidam. Ah, pelih. Utik-utik, pelih. Nah. Apa? Ah. Apa nak putih? Lain cepat. Nasi putih neket di pesawat terbang, eh. Di jo jadi. Adi jo. Nah, jadi gini. 16 pasang pesawat terbang nak nganu ngatur segeng tik kita. Yo si malu tas. Terus yo si malu. Nah, ci pecah ini. Nah, Cang. Apa? Cang lah céléng lima. Ilang bin kut di lakone. Nah. Hah? Nah. Oh, nak ci lah céléng ilang di cang takon iki. Nak cecipan, cang lah céléng lima, ilang kut di lakone. Ijo. Di lakone. Kebanderan kacau. Cik ijo. Eh? Ijo. Kok Antosari? Hah? Alih resep. Sing masalah nih, nggih. Ilang, ilang anu cang, alih resep bang bakat maksud nggih. Sing cing nggih emang pertanyaan apa nggih? Sing cang oren kan anu cang. Céléng pak lima ilang kut ternyata kebanderan kacau. Antosari dah. Alir-alir milu maksud cang. Nah, jadi cang dakon cici nawang hewan berkaki seribu. Tawang. Apa adané? Lelipan. Lelipan, ya lelipan belok ke kiri kuda batisé. Oh. Belok. Ah, ruwet ci sing bisa. Kuda nu. Seribu nu. 900. Pelih, pelih. 600. Pelih. 700. Pelih. 2026. Ya kecuh aja bocahnya. Pelih. Ayo kuda. 999. Tadi kita. Bin besik ngomong rating. Né madah né. Nah, ci jadi. Apa nak menék punya nyuh? Kula betén. Yé, ci baru mata. Iya nak menék punya nyuh dhuwur. Salah. Menapa? Wong. Adi buang. Adi buang. Iya wong menék ka betén ya. Tuh, kan sing tawang, ci. Nah, nah, cang matakon. Apa di menék? Dua, di dua ni menék. Nah. Yé, né bin soleh né. Nah. Yén nak menék, menék. Yén nak dua, dua. Sini cecempan apa di menék dua? Di dua ni menék. Ngomong ci Del, apa? Bojog nyerot. Sing, ci. Lipat sentok. Sadar. Ci, bahasa gila. Bahasa gila. Apa hubungan lipat sentok? Kerupuk menenyo. Waduh, curakaning ulun makudri. Ada ini. Ini. Apa luwes pana maya kunang latri. Wah, kenak mangke. Yatna, yatna apa kinganika? Dané jero bendésa. Saut dari. Nah. Raga diraga lantas durus-durus mawungu. Krungu medal jani. Pragat macanda raga mara. Sajan, sajan. Tangkilang, tangkilang, jero bendésa, ci nyayang sandal jak duung cang. Ampura, titiang jero bendésa. Durus, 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 medal. Daripada cang nyem jero bendésa. Dija cang alih sandal. Né, né sandal mémé silih. Sigra. Titiang. Sira Ki Bendésa Gumiar. Yata mijil marikanang sapa mandala. Inggih, inggih, inggih. Dina. Kunang kang latri. Sesapan. Mula rata-rata dini bendésa dadi mangku, nah. Né bendésa mangku, Mas. Wali pamijilan sira Ki Bendésa Gedé Gumiar. Inggih, inggih, jero bendésa. Raga makatri. Titiang, parengan. Inggih, titiang. Jelang-jelang tuan tuh. Aduh. Sampun, sampun, sampun. Yan nadah akasa luhuring pertiwi. Oh, inggih. Yan uli mudur sampai. Apa kana medanin? Nyén. Hah? Nyén. Cara nyén. Yan ring akasa, kadang di tanah, di pertiwi. Benar. Wéh, waluya kadi Sang Hyang Kalantaka. Sang Hyang Kalantaka. Patut. Ten wénten sané nyamén pada. Aing. Mawibawa, aing. Mawibawa. Patut. Inggih. Moh, yan mangké lah enak cridani ramet marikanang tengahing jeladi. Yén tengah jeladi, palungguh jero bendésa, sakadi Sang Hyang Baruna nyekala. Sang Hyang Baruna. Inggih. Sang Hyang Baruna. Makadiang apa Sang Hyang Baruna? Aé, mawibawa, prabawa, kabinawa. Kabinawa. Inggih. Waning pasih punika. Wah, kamuji-muji kowe. Sayuwakti wénten jero bendésa. Wah, yan makan lah enak. Inggih. Yatno, yatno tun wuri lampah sira. Durus. Ketak-ketak. Durus, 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 durus. Durus. Wah, sesambat luir. Oh, tak kentawa. Meter-meter penglayang ekong. Oh, sujud masuk. Ya, ayo. Wih, nak semangat. Misi lelik, Win. Inggih, nak semangat. Wah. Woi. Mun kéngkén kabar cainé. Gigis, gigis, ngetek sakit. Sakit. Jero mangku riku. Alah. Ci dadi mangku mesti. Bo mangku bisi ci. Anak muani. Loh, kita sama-sama. Cedani, cedani tuan tu. Kita sama-sama jadi mangku. Tuh. Ah, iya. Cedani tuan tu. Ya lamet. Mari kanang catus patuh. Iya, ring catur patuh palungguh cukup. Oh, jero bendésa sakadi Sang Hyang Catur Muka. Catur Muka. Nggih. Oh, mangkana lah kena. Yan sampun kita durus, pantes gelis sesama. Iya, sampun kita, nggih, nggih. Ah, teduh nang, teduh nang. Inggih Ratu. Jero Bendésa sugra titiang. Medal palungguh Jero Bendésa kadi mangkin menawi wénten sira Ki Bendésa Gumilang. Apan hana rukranang jagat. Nah. Benyah, guminé jani. Tuh, patut. Ya, tunatan hana waneh. Olah sira Ki Balian Batur. Duh, sing ada lén mula Ki Balian Batur, batur neng guminé jegnyag benyah. Ya, makana apan hana warah sila sang nateng mangupura. Nah, ada baos sida sesuunan raja ané madan di Mangupura. Di Mangui sekéto. Betul. Bepraya Amarajaya kunang sira kawisésan Ki Balian Batur. Sing ada lén kemuluk nyentokan ané madan kawisésan ya I Balian Batur. Ya, ada mangkana. Betul. Seraga inggih, makasih. Inggih, inggih, yatna, yatna pokoknya. Inggih. Apa luir Mandurgama sira Ki Balian Batur. Mula musuh Mandurgama nito yén cai campak. Nah, saja. Ya, ada lemah enak mangkin tut uri lampah. Inggih. Lumaku maring wasmaning sira Ki Balian. Jag durus mangkin mrika titiang iring. Oh, sida. Becik rahayu jagat lan rahajeng durus. Jagat durus. Wah. Sepenapi? Raga Sukil. Titiang, titiang. Wus prapta haning kepempatan agung. Ya, Ratu, ya, satus pata arat. Ami pata. Saget di pempatan agung. Aku kunang asu amang ulun. Cicing ulun-ulun, Bil. Mémé Ratu. Kalau nyanluk sandi kalong. Suba nyaluk ané madan sandi kalong. Hancur. Batin ning ras ning rim-rim. Jejeh, ati jejeh. Wah, kepada makagalong. Wah, makagalong. Asune pada mangulun. Cicingé ulun-ulun. Au. Yo, yo, lumampah marikana wisma sira Ki Balian Batu. Ah. Wir marga raja kunang wisman sira Ki Balian Batu. Wih, ayo isi. Kéngkén ja jumah singa. Saja, saja. Yuaton makana. Sira Ki Bendésa Gumilar. Wan hamundur tapa. Sing jejeh né Gumilar teka mai. Sakurung rempal kupu kiwa tengen. Yén sing mula pegat tangané kana tengawan tengebut. Amangkut kunang Mrajaya sira Ki Balian Batur. Nah, kalau mati aku nak buka Balian Batur. Batur. Sira Ki Balian Batur puhingan iku. Balian Batur je daga. Tuhu kita amulih kunang wara nugraha sira Batara Danu. Oh, suba tawang nyeneng kawisésan Balian Batur. Malah laji bintang Danu. Patut. Yata nimitanyan kita ngelalaken Dharma Satu. Linggih, linggih. Nanging dudu kita ngelalaken Dharma Satu, Dharma Weci gelaraken. Nah. Ah, yén kéné pajalané Dharma Weci karena madan kegelar. Sira Ki Bendésa Gedé Gumilar. Tanah mundur tapak. Amangkut kurang kawisayanto. Ah, sing ada. Makana. Nggih. Tos ning kasatriya. Patut. Menanging rananggana. Inggih. Wibawa boga suka wiryawan. Patut, patut asapunika mangké pada tujuan. Palungguh Gusti. Yan kasatriya pecah ring rananggana. Yén ada né madan kasatriya mati di tengah pasiaté. Man. Angusi kunang Surawara. Swarga loka ika. Oh, né madan swarga loka kema nyidang. Kundang Surapsari. Nah. Wéh, kasanggra né madan widyadara, widyadari. Saja. Yan hana ksatria. Nggih. Yén nénten ksatria. Tan wani pejah ring ranang ganda. Yén sing ada bani disemati di siané. Dasarning Candra Gohmuka. Wih. Usada Candra Gohmuka. Patut. Kangken lara. Jeg lara. Pasti karena madan ke. Oh. Yan mangkana ceraga. Alon-alon. Amet kundang salawara. Alon-alon makepes nak cenik lah kena nut. Nggih, pupur metumpuk nika. Amet kundang salawara. Singgih! Alon-alon. Eh, sira Ki Balian Batur. Eh, Balian Batur. Iki mangaran Ki Narantaka. Nah. Nah, pusaka madan Ki Narantaka. Mangaran sira Ki Selising. Muncuk siji rai kalih. Aksaranya ang ung mang. Nah. Tan urungan mejah buah kita. Sing buah. Apan kita nglaraken dharma weci. Mati-mati wong tanpa dosa. Mangké tandang larasanta. Ceraga. Titiang. Yatna, yatna. Inggih, titiang sampun sayaga ngiring. Singgih. Ya. Jeg pada, Bang, pada, Bang. Gusti, alon-alon, Gusti. Minab akéh pada rencang tedunan. Jeg durus aku si pada. Jero Bendésa, jeg durus aku. Hat. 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 Wah. Wah. Nunas abih, nunas abih. Abih Ida Betara. Yatna, yatna.